Alor, sa sé... Voilà, nou lé avèk Alexin. Alexin, bonjour. Ou sé in boug ki èm le kréol, hein, la lang kréol, aparaman, mi di, hein. Donk, sé in boug, bon, ou fé in émisyon sur Radio Arc-en-Ciel, lé redifizé, relayé in ti pé par pa mal de radio. É moin, la késtion ke mi voulé poz aou, parske, bon, bin, ou fé, du moman ke ou lans aou dan le kréol, sé k'ou lé trè intérésé. É parl anou in ti pé, zistoman, moin, mi voulé ke zot i parl anou in pé de la semèn kréol, la, kosa i reprézant pou zot é kosa zot i pans de, zistoman, sèt semèn kréol, la. La semèn kréol, lé inportan, sé inportan ke mont demoun ke nou na in kiltir, nou na in lang, in manièr viv. Mé solman, i fo sa, dan lané, nou voi partou osi. Mé malérèzman, lé pa sa isi La Rényon. Ouais. La lang kréol, kan nou, ma diskité in ti pé avèk pa mal de pèrsone, èske banna i di aou, le kréol, i fo viv sa toultan, mé pa sinpleman atann in semèn èksprè pou viv la lang kréol. Moin, mi di lang kréol, mé kan nou, fo pa port tro konfizion ant lang kréol é le kozé rényoné, parske la lang kréol, néna plizièr péi i parl de sa, nou néna dé machin, é la lang kréol rényoné, oui, oui, li mèm mèm, fo bien ke lé jan i nou présiz kosa ou pans de sa, hein, parske na dé jan i di nou koz kréol. Anfin, nou koz koi ? Nou koz an rényoné, mi pans. Apré, le kréol, sé... Le kréol, sé la lang rényoné, la lang rényoné. Voilà. Parske nou la, Ayiti osi, néna osi, nou néna osi portugé, néna osi kréol portugé. Voilà, donk. Mé bon, mé dayèr, Montréal i mèt in, i fé in bwat, é i donn kréol la plas, tout kréol la plas, é dan son nom kréol la. Oui. É donk, ou lé pou la lang kréol, ou, ba, par égzanp, pou lansègnman, lékol, le kréol a lékol, èske ou lé pou sa, ou ? Ah, lé inportan parske la, par égzanp, marmay, ou di ali in afèr, in afèr i égzis dan nout kiltir, dan nout lang, marmay i koné pa. Ouais. Donk, la, Malbis, ou sinon, koz in Tanba, oubien Gonflon, marmay i koné pa, maloya, maloya. Oui. Mi koné pa kèl instriman i fé maloya, i fé maloya. Oui. Donk, sèt semèn, ou fé in émisyon, mi rapèl, sur in radio, Radio Arc-en-Ciel, tout le moun i koné Radio Arc-en-Ciel, hein. Alor, èksplik anou in ti pé koman i spas lémisyon la, pou ke lé jan, si in zour zot la anvi d'ékouté, kosa i spas ladan, kosa zot i rakont ladan d'intérésan pou nou la, an kréol, par égzanp. Ouais, mé lémisyon lé partazé an troi parti. Donk, promié parti, in parti, nou koz, nou mèt in morso korespondan in tèm. Oui. La, sé mois-si, sé la lang kréol. Oui. É apré, nou néna, dan se parti la, touzour, nou néna soi in fanmkèr, soi in provèrb kréol. É la, se mois-si, nou la shoizi le liv, sé Andos Vincenti la. Sa gramoun, sa gramoun pou di. Oui. Donk, toultan, nou shoizi in provèrb ladan, é pi, sé radio. Ouais. Voilà. Apré, dézièm parti, la, nou néna in ékrivin, i fé in liv kréol, oubien in fanmkèr, oubien nou koz dési, nou koz sa, la, an kréol, é, oui. Voilà. É apré, le dernié parti, sé Voilà. É kosa la popilasion i pans de sa kan zot, pou, zistoman, se lang kréol ke zot i koz sur la radio, sé ke zot néna dé retonbé, lé pozitif, négatif, koman i lé ? O dépar, nou la gingn dé troi boukataz. Ouais. Parske nou té koz an, nou koz an kaf. Oui. É donk, poukoi di absoliman ? Oui. Sa la fé in pé de moun. Ah, dakor. Parske si radio i antann nou koz in éspès kréol bakoté fransé. Oui, oui. Nou, sé rèspèk le kréol baziliktal, tu vois. Oui. Sa i déranz demoun. Mé an plis, sé bizar parske kan nou té an Frans, parske moin, la komans an Frans, in. Oui. Nou la komans an Frans, kan nou té koz konmsa an Frans. Rényoné, Rényoné té la vi isi, Rényoné la vi laba, té yèm émision souvan. Ouais. Té vien voir anou, té vien voir anou, plas la kréol, nou té fé dikté, ziska demoun dan, ziska bann dan la zol laba. Ouais. Té fé nou dikté kréol. É isi, la mèt lo tan pou pran lémision. Ah oui, poukosa, d'apré ou, parske ou koz pa parèy zot, ou sinon sa, zot lavé bezoin de formaté lo rényoné pou in sèrtin langaz bien prési ? Sé sa, mi kroi, lo Rényoné, li la ont son kiltir. Tank in moun déor i di pa li néna in kiltir, li kroi pa. Oui, mé èske le fèt osi, bon, le Rényoné, si ou vé, bin, li lé pétèt osi influansé par sak lé jan i di, parske lé média i mèt an plas osi. Nou néna osi sèrtin média ki dévaloriz osi la lang kréol, parske i itiliz la lang kréol rienk pou moukaté, i itiliz pa la lang kréol dan in kad pou édiké osi, sé sa osi. Kan nou voi, kan ou parl, oui. Ou na rézon, parske tout sak lé gayar, lé plito maron. Oui. Lé plito maron. Bin, parske mèm kan ou voi la lang kréol, la mèt lo tan pou rant dan lé média. Mèm ziska zordi, pa tro dan lé média, pa tro médiatizé, donk nou koné pa tro. Oui. Konkour, formasion rakonté zistoir. Sa la pa bonpé moun i koné. Oui. Ouais. Ouais. Bin, banna i kashèt, banna i vé pa tro di. Bin, lo média i fé kont avèk. Ouais. Mé sé vré ke nout lang lé in pé dan malizé. Ou pans k'in zour va shanjé sa ? Parske mi voi ke, bon, bin, néna kan mèm inn dé striktir, inn dé zandroi, i fo, machin, i komans a mèt an plas lo kréol. É aou, lo gro kréol, banna té i èm pa tro, zistoman, lo gro kréol dir, dir, la, in, ke nou koz. Mé èske défoi, i fo pa adapté osi lo kréol an fonksion de sèrtin moun ki ékout anou ? Parske moin, si mi koz lo gro kréol bien dir, bien, kom moin la été formé pou kozé dopi 30 an, 40 an de sa, mi fé sa la. Donk, si mi koz lo kréol dir, néna in pé, i konpranndra pa ditou sak moin lé antrin dir osi, ou va porté a konfizion osi. Zistoman, sé sa, parske nou, lo kréol lé rish, lo kréol. Lo kréol néna zimaz, néna lo mo, lo moun i fini oublié, zistoman. É kom koz lo kréol la, sé, nou fé dékouv bann la. Oui, voilà. Mèm kom Jean-Marie Barré, ou la vi, lot foi, la sort in album i apèl Voun. Oui. Té pa sa, té... Ah oui, oui, oui. Sé bien, nou, nou koné sa bien, kan mèm, lo voun, tousa, nou koné. Té kol si la, lo matin, sa lékol, dan zorèy, moin. Voilà, na plin de trik, na plin de shoz ke bonpé de moun i koné pa. Donk, moin, sak mi voulé savoir, out santiman, zistoman, parske zot i fé in émision sur la lang kréol, donk, zot santiman sur sa, zot retonbé, mi voi lé plito pozitif. Na in pé de poin négatif, mé sa, lé toutafé normal, mi diré, par rapor a, bin, in pé maloki, kom i di, in. Nou kroi, parske si nou fé in émision konmsa, sé parske nou kroi. Nou kroi, nou vé ke la près, zistoman, i fé in kontèks sa. Mé, parske, apar témoignaz, dé troi ti mo dan lo kotidien, ouais, dé troi ti mo de lozir, la près i mèt an lien avèk lo kréol la. Mé nou, néna in sistèm, kom moin mi di souvan, kan lé mové pou la près, kan i san in afèr mové, i di lé Rényoné, kan i san in afèr lé bon, sé fransé. Èske ou la pa romarké sa, ou ? Kan, par égzanp, in boug i fé, mi sé pa moin, la fé in afèr lé pa tro bon, la, i di, oh, sa sé Rényoné, mé kan i di, oh, in afèr, mé li lé Rényoné, lo mèm boug ki fé in mové zafèr, i di, li lé Rényoné parske li la fé sa, mé li la fé in bon zafèr, li lé fransé. Kosa ou pans de sa, ou ? Parske dan la près, nou antann, dan la près, touzour, dan la près, nou di la près, pa rienk la près, in pé partou, nou antann, kan in moun la fé, la gingn in malizé, la tonm dan in fotrin, banna i di, bin, sa sé in Rényoné la gingn, sé lo Rényoné, machin, i di pa fransé, i di Rényoné. É kan sé in bon zafèr, i di sé fransé. Kom in koup de, in zouèr football. Va dir, oh, konmsa, sé in Fransé, lo fransé, mé i dira zamé sé in Fransé d'orizine rényonèz, in. Va dir touzour in Fransé, in. Parske nou néna in imaz, mèm, nou néna, lo moun i kroi nou lé pa kapab. Alor la, nou néna dé troi zafèr nou fé de listoir mèm, in. Ouais. Mé la, sé in pé lo sindrom di gouyav de Frans. Ouais, sé sa, sa mèm. Bin. Parske, par égzanp, oui, lo promié fanm rényoné, Anne Mousse. Oui, Anne Mousse, ouais, ouais, sé inn dé promièr rényonèz, fanm rényonèz ke la été rekonu, in, isi, in. Sé la promièr, voilà, la promièr fanm. É la, sa va, ouais. Atansion, doi dovan la kaméra. Alé, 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 kisa i lé ? Oui, Anne Mousse, Anne Mousse, ouais, ouais, sé, voilà. Voilà. Ouais. Na bonpé i koné pa, bon, bin, ouais. Sé la promièr rényonèz, mi kroi, sé la promièr fanm rényonèz, mi trouv sa mèm, in. Bin, sé la promièr. Bin, nou néna, mé mi èspèr ke nou nora lokazion de rekozé. Mi remèrsi aou kan mèm pou avoir fé se ti kozé la avèk moin. Mi èmré, moin noré émé de, moin té gayar de koz avèk ou, in, zistoman, pou voir in ti pé out resantiman par rapor ou fé in émision osi, sur la lang, sur le kréol 100%. D'ayèr, lé bien, zot na le drapo La Rényon ke lé dèrièr, le drapo ke La Rényon lé dèrièr. Bin, figir aou ke moin, ma la travay la-dsi dan l'asosiasion de vexillologie, ke lété a Sin-Pièr, a lépok ke la kréé sa. Sé in ti parti de moin lé andan la dèrièr. Ok. Sé zis pou dir sa. Bin, ékout, Alexandre, nou nora lokazion d'an rokozé, in. Donk, le tan inparti pou moin, pou mon Kozé La Rényon domin matin 6 èr, sé kèlk ti fraz ke mi va rotiré dedan, dan se kozé-la. É voilà, donk, nou nora biensir lokazion de rokozé, de roparlé sur, zistoman, la lang kréol, la kiltir rényonèz. Lantèn lé ouvèr, in, si ou la bezoin kozé in zour, bin, ou pé intèrvenir sur la télé. Di moin kan moin lé la, pa de problèm. Dakor. Bin, gard in fèt. Ok, gard in fèt aou osi, tienbo larg pa, épi na artrouv. Mèrsi. Alé, na artrouv.